sayaatan, ngaing tayo pagyanan, ludi saan nga ijay presensya ti Dios. Dua man wenno talo, nga agdaydayaw ken Kristo, agda nga sigurado isuna. Adda panakap ne ken Hesu Kristo, mangted liwliwa ken talna. Adda piksa ken waya-waya, awan kaasping ti presensya na. 5,000 nga tattao simursurot ken Kristo, nabisinda gaput awan balunda. Adda 2 nga ikan ken 5 nga tinapay, pinaadu ni Jesus ket nabsugda. Adda panakap ne ken Hesu Kristo, mangted liwliwa ken talna. Adda piksa ken waya-waya, awan kaasping ti presensya na. Ganda't barangay, idi bumala siyudad baybay, nagbagyo tinakabigpigsa. Riniingda ni Jesus, kaput-but putengda, inandaran nagbagyo ket nagkalma. Adda panakap ne ken Hesu Kristo, mangted liwliwa ken talna. Adda piksa ken waya-waya, awan kaasping ti presensya na. Anyaman nga problema, iya sideg mo ken kuana, umawag ka ket tulungan na ka. Isu idi ken ita saan nagbalik, awan imposible ken kuana. Adda panakap ne ken Jesus